Кральовски дворец у Елсиноре, Данска. 1589. року Господнього. Точка. Айде, жени, так дзице ше да пускати, треб тото пуслу. Пусла. Инге, дай ми петрушку, петрушку, Инге. Цимет, цимет. Цимет. Джумбир. Джумбир. Охам тераз тото пуслу, Инге, дай вареху. Вареха. Цац сам мер тото да ше нє чури. Добре, видзиш же цадзим. А цимет ци ту. Дзе же ми тераз цимет? Га ту, дала сом ци. А то оригано. А то донєц за цимет. Варел сом ци кельо раз же у дунчику за цимет тримаме оригано. До дявла езерного, кельо раз, а кельо раз уж будзеш шора у тей кухнї, прекрате. Добре, добре, а видзиш же цадзим. Вошол, вошол пан Горацио. О, кед ше є, вон вше перши. Муши буц же гладовал док бул студент у Витенберґу. Добре, добре, нє будземе тераз о тим крапка, дай же, но, ти. А ей, одкеди пришол, так шицко надополнює. Айде, айде, додай ми ту дакус вина до тей моєй мачанки. А, тот рецепт за мачанку ши зоз Паризу принєсол, гей? Нє, дзецко мойо, то моя креация. А положил ши муки, вина, паленки, гевто друге. Гевто друге шицко, жено, тайна. Сцигую госци, сцигую госци. Инга, прекрати, кельо ши вайца дрела до филу? 36, як. Сори. Вошол, вошол пан Полониє. Сори, сори, сори. Моле, моле, моле. Моле, фршко, фршко, прелєме тоти зоз юшочков того. Так, же би шницлі були. Ту и його дзеци, Лаерт и красна Офелия. Е, красна. Зивай, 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 дзеци, гой, Господи Боже, меркуй, Габриєла, гайде, нємож так робиц. Уходза коморнїки, вельоможни панове, дворски капелан, Корнелия зоз Марселом и Бернардом, краль и кралїца, ту су, ту су. Кед краль и кралїца ту, вец можеме рушац зоз закуску, гайде, порихтай. Е, але нє, нє сцигол принц Гамлет. Яй, принц вше пожнє. До дябла езерного! Я душу же би ми пущел, же би шицко було у шоре. А вон себе бере за шлєбоду же ми пожнєл, зодумеш ше, зодумеш ше, вчера ми пожнєл пол годзини и упрепасцел ми суфле. Добре, змир ше, знаш же то роби же би бул обачени. Гей, вон ци екзибициониста. Гей, и закончи ше так же краль збешнї. Гей. Розумиш ше? И таки збешнї, таки почне критиковац мойо єдла. Фрґи, тото ци розварене, фрґи, тото ци як вам, фрґи, тото ци нєдосолєне. Я тому челєднїкови скорей або познєйше будзем мушиц отримац єдну добру бешеду. Гей. А, пребарз зме го розмазали ище од малючка. Гей, а кед знаш же будзе ше мойо печене праша, воно нє будзе таке добре. Праве порихтане у найлєпшей зеленей мачанки. Зоз руку єдного кухарского ґения у глиняней дубовей судзини. Гей, гей, гей. А положил ши карамели, чоколади, овоци з дунца? Нє лай, жено. Е, значи же анї нє покоштує. А прецо то челєднїк муши єсц млакотки. Ту є, ту є сцигол и принц, ту є, ту є. Як и вше учарнєни зоз металию. Е, розумим кед дахто у жалоби, але то уж превершованє. О, маш и таку чарну ноцну кошулю. Чарну. Цо? Цо ма? Як же ти знаш? Райбачка ми гварела, гей. Райбачка. Бачка ци гварела. Скорей як му мар оцец ношел голєм шиву, но. Яку ношел? Тебе райбачка гварела? Пестунка ми гварела. А, пестунка ци гварела. Айде, айде, ало, ало, понагляйме, понагляйме. Треба цо скорей же би зме винєсли закуску, кед су уж шицки ту. Оцец! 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 За стол! За стол! Айде. А, цо же таке добре є? Мушиме послуговац. А тераз стану ище. А до дябла езерного, ало там рушайце до сали, айде, фршко идземе. Може, може, рушай, рушай, пражинки зоз копром, може, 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 пражинки. О, печена качка, може, идземе, печена качка. Гомбовци, гей, гей, гей. Печена качка. Пахняце маселко, ала и са, пахняце маселко, ала, маселко, ала и са мерку же би ше нє стигло. Печинка, печинка зоз хрустами. Качочка зоз сухима шлївками. Шерцо, шерцо, шерцо. Добре, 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 добре. До дябла езерного. Добре. Оцец, ти заш раз ше виженю. Гей. Но, добре, добре, идземе далєй, идземе, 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 идземе. Сегна на крашнє. на слано, гей, гей, гей. Слани рибки, гей. Колачи зоз маком. Даґина, пиратски способ, даґина, гей, то шицко. Даґни. Я думам же, слава Богу, же то тераз будзе шицко, гей, наєдза, гей. Яй. Господи, зноїм ше як буяк на ширячки. Яй. Но ля. Ей, цо ци живот, цо ци живот. Живот то сон. Шнїй, спац, умрец, як гвари принц Гамлет. Вични сон за тебе будзе спашенє. Гей, же ше Божи оцо треше. Шицко вимаскали, шицко вимаскали. Цо шицко повед пан Лоренцо, а цо шицко повед тот пан, я, чудо, чудо єдно, чудо. А вец шицко понагляме, зоз прашенцом, зоз прашенцом, але Кати, Кати, имай ту. Фришко. О, опач, але Кати, имай ту прави рай за очи. Єй, як на желєней априлскей трави. Яй. А хто би го нє жедол, кед таке порихтане з найлєпшого, добре, найлєпшого кухара у цалей Данскей. Но, ано, ано, фришко, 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 фришко. Но? Дзе, дзе капри? А капри ци у дунцу за орешки. А дзе же ми орешки? У дунцу за суса. Та цо сом до питки положел место суса? До дябла есенного! Кеди раз уж будзе шара у тей кухнї преклятей? Добре, добре, добре. Ти, цо робиш? Я вжала знова мишац фил. Як то мишаш? Як? Мачка злобу. То треба же би ши унєсла дакус страсци, то швидко, але и осторожно. Треба да чувствуєш задовольство, кед обачиш як ше дзвига. Як фил постава пенаши, розумиш, гей. Роб то так, як цо би ши любела да ци роби твой, а твой будуци муж у брачней постели. Я думам же це тим тайном научела тота твоя свята мац. Гамлет ме подбегнул. Хто це? Хто подбегнул? Нє, тату, нє старай ше. Гамлет безопасни, гей. То дим без огня. Инґе, кед будзеш украшовац тоту торту, полож вецей черешеньки. Гамлет шалєє за нїма. Кед бул таки мали, паметаш? Я думал же ше вон под стол скрива прето же уж бул у тих рокох, же би видзел там цо ци я знам, таки коло того шицкого. Але нє, ломпол єден. Накадзи би зме винєсли торту на стол, вон би вискочел спод стола же би позберал шицки черешеньки. Ей, вше бул чежке дзецко. Ша о нїм ше нє мал хто старац кед бул мали. Родичи вше по тих турнейох, по тих госцинох, а вон вец з нами ту у кухнї. Паметаш як ше мал оцмоти? А до нашей постелї сом го укладала, спал зоз нами. Цо спал? Повем, кед би спал. Але цали дзень шедзел, цалу ноц шедзел на штред постелї и виширял очи од оцмоти. Гей, таки бул. Чежке дзецко, одкеди пришол зоз того Витенберґу, то є ище горши. Муши буц же вельо читал, вельо кнїжки пречитал. Вон вельо кнїжки пречитал. Шицко цо пречитал, то загадки и крижальки, гей. Бидни. Но и розмаз тоту пусту по тей торти. Гей, но розмаз. Нїґда з нього нє будзе краль. Срайдош єден, знаш? Гей, бидни. Анї Офелия боме нє будзе кралїца. Пребарз є викомплексована тота Офелия. Я думам же ше вон тераз насладзує зоз Офелийову черешеньку. Тото пегаве пульче, гей, вше у найлєпшей депресиї. Ай, звичайно, придзе, знаш, ту до кухнї, та, пребачце, нє маце даяки посни йоґурт? Посни йоґурт, гей! Ноши то ту тулику як мех. Би випатрала худша. Но, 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 а краль би так жадал за нєвесту. Ей, хто би подумал же нас його височество так нагло зохаби. Ей, то ци бул краль. Моц, шмелосц, знанє. Ей, але бул єсни. О, бул найвекши ґурман у цалей Данскей. Знаш, паметаш? Вше после єдзеня пришол до кухнї, факи, шицко було одличне, а прекрасне, нє остало дацо ище за вечеру. И повимасковал шицки штерпенки. А то он так любел, прето же би ше му страшне нє шнїло, гей. Гей. Ей, яки то чловек мал бендол. То и поковало. Цо? Курени бендол? Та цо ше сплєташ, дзецко, ма нє утор нїкому да ше шмею з тебе. Шец на сполєти шлюки зоз шлївками, паметаш, ено? Щерепчал 14, а остало два. А же би му, гей, охабел за вечеру. Але ше ми нє дожил, нє дожил, нє дочекал. Да дочекал, та би умар ище щешлївши. Боже, яки бридки конєц, умрец од пожераня. Та цо ше сплєташ, жено, за нєт красшей шмерци, як умрец на лопоцени, гей. Тоти бул чловек, яки бул за столом, таки бул и у войни, гей. Паметаш, як вец за старого Фонтибраса ишол за його дански трон, а, жено, паметаш, паметаш? Паметам, паметам, але у посцелї нє бул таки. У посцелї бул праве розчарованє. Но, но, як же ти то знаш? Як знам, як знам, як знам. Кельо раз ше ми кралїца поносовала на його нєуспихи у водзеню любови, га? Гвари: Кати, полож вецей целеру, полож вецей петрушкового лїста, вецей тартуфи, бо вечар ше му удало. Но та таки бул нїяки. Та ви о таким бешедуєце? Але брат му, брат му цалком иншаки. Клаудиє прави вайчак. Цо гвариш? Цо бул Клаудиє? Як же ти то тераз знаш? Чи ши го, може буц, нє поцагла? За хвост. Гей, за хвост, гей. Вше мушиш буц таки прости пред дзецком. Бешедує ше же у кризних дньох нє шпоровал анї на стари клоки зоз дому Сантана. А же конїкаре твердзе же ше му нє гадзели гевти млади кобули. Зато кралїца тераз надополнює пост зоз першого малженства. Тераз нє виходзи з малженскей постелї. Но, можеш думац, можеш думац, як бовчи тота любов у малженскей постелї, кед плод тей любови єден Гамлет. Принц нам у депресиї. Барзо потрафело мацерово винчанє и ше вше то нє може претровиц. А нє може претровиц анї моє єдзеня, то є найлєпши у цалей Данскей, гей. Срайдош єден. Але кед думаш же ти виновати за шмерц його оца. Точно. Тото ци нє може пребачиц. Я? Я виновати же його оцец, я за себе швара, же ше ошерал як чудо. Я виновати? Кед так дума, цо же мнє нє придзе повесц, а нє ходзи ми ту по дворцу и му штудира. Срайдош єден, нїхто з нього нє будзе анї нїяки владар. Ма нє будзе, нє будзе. Анї Офелия нїґда, але нїґда нє будзе кралїца. Гварела сом вам же є барз викомплексована, гей. Гей. Але єй брат Лаер, гей, Господи, цо? Цо то двобой? Дзе? Дзе двобой? Ай, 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 ай. Гей, гей, двобой, гей. Дзецко моє, то Лаер тренира, идзе на турнир до Паризу, сце победзиц. Гей. Баш є хлопина. Хто хлопина? Ша вон анї нє син Лаертов, але? Але син учителя мечованя. А як знам, опаци, як здабу, як плювнути. А же ни полудзенок ше нє закончели, мой племенїти Лаерте. Але ше рихтам на драґу, добра моя, гей, гей. Гей, гей. Порихтоване шицко. Гей, гей. Мам вельки обовязки у Парижу. Гей, єден моцни турнир. Гей, гей, гей. И мушим остац так. У форми. Добри, добри. Лєпше ше постарай о моєй сестри. Гей? Гей, цошка знам же, видзиш, и сам да дакус. Накарми дакус, накарми дакус, гей. О нєй ше стара принц Гамлет. Гей, Офелия за Гамлета лєм дочасове бависько, гей. Нє гуторце так, нє гуторце нїч подле о принцови, вон вам добри приятель. Бул, бул добри приятель, бул. Гей. А тераз ше охабям з Горацийом. Гей! Чудни он то чловек. Пребачте, пребачте, пребачте. Поведал, але понавлям. А я ше, з оглядом же идзеце до Парижу, нє? Ту сом порихтал писемку за панї Бабет, у хторей сом бивал. Нє? А ту сом приял, а тото однєшеце моїм пайташом у бару Бург ин Туборг. Но, добре, добре. Чекайце, чекайце, ту мам ище, Марсел, и кральовску рецепт долу на дончику, то за цукрара Антуана, гей, то однєшеце там. А вецка однєшеце и колачики зоз яблуками, тиж так моєй ґаздинї панї Бабет, а вецка... Добре, та нє идзем на церковней лажи, но. Но, гей, гей, з Богом, з Богом, з Богом. Айде, айде, уж и ми най дакус зєме. А, Богу, уж и на наш шор, гей. Но, можеме ше лапал. Айде, помодлїц ше перше. Помодлїц ше перше. Брег, цо же гваря госци, як ше им пачело єдзенє. Краль три раз щерпал, а и кралїца би, алє водзи рахунка оли нє. А омладина, цо же омладина гвари? Офелия лєм дакус замурскала лїца кед огризала косц. Мачанку лєм дакус побабрала. А Гамлет, цо же Гамлет гвари? Гамлет покоштовал та гвари: Тота мачанка добра чи нє? Заключел же нїяка. Цо? А знаш же нє, я то очевидно. Змир ше, змир ше, змир ше. Я го задавим, я. Зрайдош єден засрани. Може буц же нєшка лєм индиспоновани, так же. Принц гварел же мачанку чуц за снїтим. А нє, я го, нє, нє, добре сом чул. Принц покоштовал та гварел: Мачанка гнїє у Данскей. Ай, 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 закон, я запре сом то роби, запре сом то роби, же би я остал без роботи. Гей, Марсе, же би я остал без... Праве так, праве так. Сце же би сце остали без роботи. Та нє, та дзе же би нашли такого кухара як ти? Та нє. Знаце цо, принц ище гварел же лєпше кед би сце отровели анґлийского або французкого, а нє данского краля. Добри мой Горацио, медзи нєбом и жему постоя вельо вецей ствари, як цо нас тому учи филозофия. Гей, а у яким змислу, сладки мой принцу, а? А у каждим, кед себе ма чловек вериц, вчера шлак бул цошка кваскави. Кед себе ма чловек вериц до босоркох, до русалкох, до нимфох и до духох. А и чоколада була цошка черства и стиднута. Горацио, як ше чувствуєш далєко од Витенберґу? Цо це забавя ту у Елсинору? Ше нїч так. Вилєгуєм ше, ай. Але прецо ши вец и далєй ту? Як прецо? Ша озда же бим бул зоз вами, но нє так, сладки мой принцу, думам. А пришол сом и на хованє вашого оца, гей. Ага. Ай. Полож вецей черешнї на тоту торту, люба моя Инґе. Гей, пришол ши на хованє мойого оца, а удало ци ше видзиц и винчанє мойей мацери. Но добре, чом ше у тей кухнї так шпорує? Пожива котра остала од обеду по хованю мойого оца, потарата є за годзину винчаня мойей мацери. Ту цошка гнїє. Цошка єст гнїте у держави данскей. Га нє, ша знаш же нє, але принцу. Дяволе земни, я цо? Богар окурени! Требал сом го задавиц ище кед бул мали, а нє. До релни сом го требал положиц и упечиц, а нє дац му же би ше ми бавел на колєнох, гей. Мали, змир ше, змир ше, змир ше, бул морбидни зец. Морбидни, нагуляни, таки бул, гей. Чекай, чекай, помали, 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 помали. Так, так, фино. Тераз треба преляц. Но, лєти. Додала ши ище черешенки на торту? Але гварела сом ци же яки є. Гей. Же спал ту зоз нами и розмазали зме го и готове. Ба, яко нолєпо намасцене. Досц, досц, досц. Але бер ту торту. Нож му, нож му, най ше завали. Дорайда зоз ню, гей. Ногци кусац, напевно. Подай ми ше, дорайда зоз тоту торту, гей. Вше лєм тоти лакотки, чоколади. Гей. Видиш? З оглядом же принц. Видиш ти. Добре, цо тебе? Цо ши уж надумал? З оглядом же принц. Фроґи, цо ши уж надумал? По його бешеди сом укапчал же вери до духох. Но, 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 но. Єй полу лєм. Ти нє шмеш вецей. А добре, я можем испрашиц. Но та, принцу. А є цо? Кед вериш до духох, та их будзеш и видзиц. Добре, цо? Цо ши надумал, Фроґи? Гамлету, сину, модлїм це нє мруц. Потрудз ше буц дакус любезнєйши спрам очуха. Наисце ши му мили. Добре, потрудзим ше, але лєм пре вас, мамо. Меркуй, обецал ши. И Гамлету. Опущ ше дакус, будз щешлїви. Клаудиє, Клаудиє, побешедовала сом зоз нїм, обецал ми. Цо вам обецал? Цо, цо, цо? Цо? Ага. Фреґи, майстраци. А я, а добре, цо ти пошалєм? Але нє шмейце ше ту, идзьце ми помогнуц. Цо ши ше тако чудац? Нємам я ше часу ту з тобу нацаловац, мушим ище ґарнирац зоз маслинками и... Охто тераз тото? По наредзенє, кед гварим, туй идзьце, поможце ше ми облєчиц. Але добре, чловече, цо ти пошалєм? Озда, нє идзеш до войни процив Фортинбраса. Тату! А? Чуєш, а правда тото цо ше бешедує, же ше Фортинбрас жада вимсциц, бо му наш краль однял жем його оца, та тераз сце зоз Данску войовац? Нє бой ше, нє бой ше, дзецко мойо, на їх харинґи одвитуєме з нашим маселком. Гей, гей, ша гоч и победзи Фортинбрас, но нє, за нас то нїч нє значи. Ми у кухнї вариме за тих хто гладни, у кухнї нє да нї стратеґиї, анї политики. Ого, нє бешедуй так, жено, ша озда кухня найвекша дипломатия. Паметаш, паметаш? Паметаш як ше тот ґроф нагнївал, бо нашол у моїм печеню гвоздь, а? Тако ше нагнївал, розєдно, таки бул бесни же аж. Пре тот зламани зуб вишол вонка нагнївани, нє дочекал анї прегварку. А паметаш, паметаш кед ґроф Фокс пришол пре якишик инциденти на гранїци, таки нагнївани, розєдзени. Кед сом му порихтал селячи ґулаш, но так ше олїзовал, пременєл розположенє и такой бул розположенши, а? Цо гварице, а? А цо? Идзеш до войни? Я шицки войни, дзецко мойо, водзим у кухнї, а? Цо гварице? Таки очудацени. Але, однє вас ту, цо гварице, як ми стої? Та стої ци, стої ци. О, виволуєце страхопочитованє. Гей. Так чи так? Гей, так, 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 так. Збоку здабеце, як плювнути на покойного Гамлетового оца, гей, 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 а найбаржей здабеш на нього так з профила. А нє можем ше рушиц, а нє можем крачац, можем лєм цагац ноги, нє можем я крачац. Гей, тиж так и я стою. Гей, а добре, гей. Помали, помали. А нє можем так нагло! А нє можем як цап, Господи Боже, а нє можем! Нє кормацай ше, анї слово! А нє можем вецей то! Но, дзе сом? Я. У кухнї сце, вашо височество, гей. Так, чим сце вошли, такой сце замлєли. Да. Яй, ви сце озда у тим шоре. Яй, барз вам на блюванє. Та нє, але знам. Первей ту бул мой муж. Дзе? А ту. Але краль нїґда нє уходзи до кухнї вашей. Нє, нє, нє. А чит буц. Чит буц, то бул мой покойни муж у своїм страшним оклопу. Так, ваше височество, то нєможлїве. Боме можлїве, я видзела. То бул вон особнє. Нє, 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 нє. Може буц сце видзели других, але його нє. Нє, нє. То якого духа? Гей. Цо? Я, то нє бул дух, я. Дай есен, дай есен. Есен, дай есен, закрий цю. Добре, вашо височество, есенц, есенц, есенц. Будзе лєпше. Будзе лєпше. Яй, Господи, озда можлїве же сом нєчисте видзела. Чи сце видзели? Та дзе? Думам, ми нє видзели, та нє, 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 може буц зме видзели других, але його нє, гей. Хто други? Га, духох. Гуторце ми, вашо височество, же тераз перши раз видзице духа. Ша замок полни зоз нїма. А, озда. Я. Но, лєбре, бре. Яй, ша ви нє знаце. Цо? Га, ви нє знаце, я вам мушим повесц. Цо, Боже? Знаце, я так вечаром идзем спац. Гей. Так я потим цмим конку, знаце, а оно дух, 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 добри вечар, добри вечар, знаце, и так нє стретнєм я духа того дзивчеца. Хторого? Та знаце того, цо му оцец главу одрубал, та ше оно шейта, шейта. Досц, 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 ми нє добре. Дайце палєнку за кралїцу, швидко, бо єй нє добре. Швидко, швидко, швидко. То та дзвига з мертвих. Та охабце уж мертви. Другу пляшку то отров за миши. А кеди вроги уж престанє класц ту палєнку, ґу отрову за миши. Таки є, таки є люштави. А як же шицки кухаре? Ево, вашо височество, то та дзвига з мертвих. Цо же? Та ма запах камфору, нє знам цо то. У, то заш лєм отров за миши. У, другу пляшку, другу. Ага. Барз ми нє добре, лєм ми о духох нє приповедайце. Яй. То та дзвига з мертвих. То ту, то ту. То ту, то ту. Так. То нє отров? Нє. Яй, дайце палєнку. То палєнка права. Добра. Моцна. Але, але добра, добра, добра. Дайце ми кекси. Дайце кекси за кралїцу. Кекси. Кекси. Та страшне тото же исти таки оклоп єст у сали зоз оружийом. Нїґда сом тот оклоп нє любела. Нє. Тот оклоп вше бул нєщешлїви. Кельо раз краль облекол тот оклоп, вше ше дацо нєдобре случало. Вше. А, цихо там, цо черкаце, наопако. Ви двойо, тройо, двойо, цихо! Цо ше ма ище тераз случи? Цо же то за лупанє? Нїч, вашо височество, нїч, нїч, нїч. А гевто там цо ше кива, то нє, нє, змирце ше, то Полониє, то нє дух, змирце ше. Нє, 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 нє. А Полониє, га, гей. По нєм стреже и закукує доокола. Гей, гей. Прешлей ноци, кед краль и я були у посцелї, вон закуковал. Щесце його же го краль нє видзел. Нє. Але мам я лїка за тото. Я го облапим, побочкам, анї нє видзи нїч, анї нє чує. Цали є щешлїви. Як и ви, як и ви, височество. Бул би нам ту прекрасни медови мешац, але Гамлет нам задава бриґи. Гамлет вам прави проблеми? Та гей. Розумим його боль, але як му Клаудиє крашнє гварел, ше и його оцец страцел оца. И оцец його оца страцел його оца, и оцец його оца, оца його оца. Точно, точно, оцове вше умераю. Так, а синове поставаю оцове, гей, гей, гей. Помали, помали, височество, гей, помали, гей. И прето му Клаудиє гварел: Гамлету, ша я будзем твой оцец тераз. И цо думаш же Гамлет ше рознїжел, побочкал го? Нє, нє. Та дзе. Гварел же є нагнївани и же ше нє склада зоз нашим малженством и бла, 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 бла. Нєтка би мнє поведла же є мудри. А и я гварим. А но цо зме мали робиц? Любовац ше покрасме? Ха, нє, нє, нє. Озда красше єдно праве малженство. Ша нє у штреднїм вику зме, га, гей. Я 30 днї була у глїбокей жалоби. Вельо, 30 днї модлїм крашнє, гей. А после того єдно скромне, цихе винчанє без помпох, кральох, принцох. Та озда нє таке страшне, га, гей. Але Гамлет, место же би ше радовал мнє за любов, а вон ше ище баржей нагнївал на Клаудия, як одкед би вон бул виновати же му умар оцец. И то ти муриска знаю же умар од подлого претровйованя. Ше можеме обвинїц кухара за тото. Цихо там, брек! Ах, мойого покойного нїч инше нє интересовало окрем єдла. Нїч. А, знам. У посцелї бул нїяки. Знам. Але я була його жена и я го нїґда нє одбила. Але Клаудиє. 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 Я знала же вон бул заинтересовани за мню оддавна, але вон бул лєм брат мойого мужа и я ше того притримовала. Але вон свойо апетити знал задоволїц и на другим боку. Ша на концу, Кати, и зоз то, будзь паметац. А теди кед Фроги бул у Паризу на курсу вареня. Цо ви приповедаце, вашо височенство, ша знаше же нє ми нє добре розумели. Знаше же, но, а сама ши ми... Нє, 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 я вше була вирна мойому Фрогийови, то ви то нє добре розумели. Нє знам, але ти ми гварела же ище ше боїш чи нє останєш у тим шоре. А нє думай же сом любоморна. Ша то прешлосц. А теди Клаудиє бул мой муж. Озда ше нє боїш же Фроги дозна? А нє, тераз уж нє, нє дозна, нє. Теди нє дознал, нє дозна анї тераз. Нє. Я му нє повем анї словко. Нє, нє, ви нє. Нє, височенство. Єст ище кекси? Нєт, єст лєм бухти. Бухти! Швижи, гей. Швижи, одлично, одлично. О, Петю, о чим зме приповедали? О наших бухтох? А нє. Знам, о Гамлетови. Тераз кед мам Клаудия, я нємам часу за Гамлетово видумованє. А вон, лєм кед би ше сцел оженїц, Офелия би го барз сцела за мужа. А кед нє Офелия, ша кельо єст дзивки цо лєдво чекаю одац ше за принца. Але вон нє сце анї чуц. Подполно є нєогуфтани у сентименталним смислу. Залюбени є до Офелиї? До Офелиї, гей. Скорей бим поведла до Лаерта. Ох, нє була бим зачудована у нєшкайши час. Анї кус. И з кралюм сом о тим приповедала. И вон гварел, пошлєм Лаерта до Англиї на турнир мечованя. Лєм же би зме видзели як будзе Гамлет реаґовац. И? А на концу, Кати, ша ти искусна жена. Я. Поведз ми, як ци ше видзи, пача му ше хлопи чи усе? Дзе же я искусна жена, вашо височенство, дзе таке приповедаце? Та, знаце цо? Цо же да вам повем? Ша нєшкайша младеж така чудна, нє? Чудна. А гей, ша так то придзе до таких пременкох, можлївосцох, так. А знам, але ище ма двох пайташох, перше Розенкранц, венц Ґилденштерн, га думам. А добре, але мушице мац у оглядзе же на факултету чежко найсц особу другого полу. Нє знам, нє знам. За Нємецку нє знам. Але у английских коледжох то нормалне буц нєнормалне. Та змирце ше. Хлапци кед ше враца дому, щежню и тоти звикнуца, менєй вецей, гей. Хлапци ше поженя, постаню добри мужове, науча ше робиц, науча ше вариц, так як мой Фроги, гей. Дай Боже, дай Боже, але гей, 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 гей. Проблем у тим же кельо раз придзе з Витенберґу, вше приведзе нового приятеля. Перше Розенкранц, вец Ґилденштерн, тераз Горацио. Цо ше дотика Горация, ту нєт проблему. Вон нє подозриви, верце ми. Я би за Горация руку до огня, височенство. Гей, а вон ю кладзе на задок. А и ми, мацери, ше вше зме таки застарани за наших синох, а цо нє вам повем. Гей, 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 гей. А и за дзивки, гей. Но, лєм ви, височенство, гайдзе, ґу своїм, помали, помали, ґу своїм длужносцом. А я закончим ище тоту паштету зоз сиром, гей. Мушим вам повесц же и пребарз звязани за мнє. Дзекеди ме мержи, дзекеди ме обвинює, то нє добре. То драма сина єдинца, лєм ви гайдзе, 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 бо и ми маме роботи у кухнї. А знам, он сце виволал чувство вини при шицких котри му мили. Гей. Так и є та. До нєдавна хвалєл мойого Фроґия, а нєшка го уж обвинює за оцову шмерц. Так є, так є. О, тераз наисце мушим пойсц. Гей, а Клаудия ме напевно гляда по цалим замку, тераз му ше будза одредзени апетит. А знам, гей, а знаш и ти, Кати. Добре, идзем, идзем, гей, гей, гей. Фроґи, Фроґи! Покля я бул у Паризу учиц суфле, а ти ето, цо сце ми поробели, нїч нє видзим, забиєм це, лапим це. А нє вериш? А видзиш же єм бербля пияна як дубом. Єм налївала, Фроґи! Укажем я тебе, блуднїцо єдна, укажем я тебе! Дзе ши, блуднїцо, дораз це лапим! А кральов дух, а кральов дух. Музинка. Живот за Данску! Нє видзиш же зме приятелє? У тей цмоти нє видзим анї нє познам нїкого. Слухай, дански поданику, та цо єст нове? Цо и ти видзел? Цо видзел? Духа и оклоп цо завиваш, нє же сом видзел, и чул сом го, и сцекал сом такой. Дух, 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 дух! Дух, я твой оцец. Место же бим бул у цеплей посцелї, я бегам по тих млинскох, змарзнул сом ше як цомпе. Дармо я кричим: Гамлету, Гамлету, стражаре ше посмикали, посцикали, нїкого, дармо сом, дармо сом кричал. Та оцец охаб ше того и издума иншаки способ же би ше нашалєл зоз нїм. Полож му попру до бухтох. Ти сїднуц, блуднїца, цо ше ти озиваш? Гей. Ей, татки ма гадни обичай, нїхто ше нє усудзує волац го. Ша, гей, стражаре, стац, я нє єден стражар, кед ме видзел, шицки посцекали. Попрестрашовали ше цалком, гей. То би требал зробиц дахто од його приятельох. О, видзиш, видзиш, добре сом ше здогаднул. Но хто би то могол буц? О, Горацио. Одлична идея, я го нагварим. Гей, нагвариш го? Брек! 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 Айде, зобудз ше, бо и ти умреш од превельо спаня, як оди оцец. Ґрунтер нє умар од спаня, але од страху. Кед цо видзел, думал же ши кральов дух, та ото и дотлукло його. А, були то пребарз моцни емоциї. Айде там, ало, идз по кого сом... Идз по Горация. По Горация. И поведз му, цо? Поведз му же сом сама у кухнї. Гей, и же би тако нєнки пришол ту. И же мам дацо смачне за нього. Инге. Нє покоштує. Гей. Важне, важне. И я би зоз ти. Ало, варел сом цо скорей. Гей, оцец, цо най му порихтам, но, швидко? А, цо я знам, порихтам там дакус, гей, вежи дакус суфле, гей, дакус петрушочки, мача, дакус тераз там гардинеру и сир. Сусам ци там у тим. Цо там? А до дябла єзерного! Кед же раз Божи будзеш шора у тей преклятей кухнї, нїч нє стої на своїм месце. Шицка ствари на свойо место, вец. Но добре, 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 допраш тото шицко и прелєй зоз тим филейом по качки. Так же то специялитет наволаме, як го наволаме, наволаме го качи филе на аветински способ. Нашол сом го, нашол сом го. Картал ше зоз паном Полонийом у малим салонє. Одлично, одлично. Айде, шицки вонка, шицки. Ти, тату, стан ту такой за млинском. И кед я нагварим, най повола Гамлета. Вец дам знак. Яки знак даш, яки знак? А, повем, скорей як за кукурика когут. Гей, яки? Хто? Скорей як за кукурика когут. Айде, ало, шицки вонка. Айде, гей. Ей, я мушим за... Ти вонка, гей. Ей, я ше ту скриєм за звери, я будзем интервеновац. Кед ше будзем требац. Вервейка нам ти сиґурация, гей, склонь ше, склонь ше, отац, айде. Волали сце ме, паночко, га? Гей. То знаце, картал сом ше там зоз племенитим Полонийом. Боже! Яки то нєподношлїви чловек. О каждим би сцел знац шицко, а сам нє зна же є рогати, а? Ше тераз и позно нє дозна, нє? Хто вец є? Так же. А воно, гей, гей, правда, но, але най ше зна же позберал барз красну колекцию рогох, но нє? Ха. Но нє. Покоштуйце. Уюй, знаце, праве сом од стола, та ми так нє барз ми смакує, но. Але таки моцни хлоп нє може одбиц таку красну жену и таке смачне єдло, гей? Цо знаце, цо я би такой прешол на красну жену? Нє, нє, покоштуйце, цо я приготовела за вас, гей. А то вашо златни ручки приготовели тото єдло. Но, гей. И покоштуйце тото вино. Зоз Сицилиї. Смачне, гей? Барз добре вино. Добре, оцец чува лєм за фамелию. Гей, гей. Ма смак слунка, гей, знаце. Нїґда сом нє пил таке добре вино. Нїґда. Цо то там? Полониє, щезнул як дух. Кед слово о тим, пане Горацио, верице ви до духох? Я? До духох? Модлїм вас, та дзе вам тото? Та знаш же нє, но. Ай. Нє верице? Яй, ше ви гришице. Знаце, у остатнї час єст єден цо ше шпацира коло тих мурискох и окрем стражарох видзели го и Марчело и Бернардо. Гей, муши же були барз добре намачанковани, а? Та дзе, то кральов дух. Сце комуниковац з Гамлетом. Але модлїм вас, дзе же вам таке и пришло на розум? Ша Гамлет лєдво комуникує зоз живима, а дзе же би ище зоз мертвима. Але охабце ше ви тих видумствох и тих имаґинарних стварох, але омацайце ви тото, то вам правдиве, то вам знак правого хлопа. Дух, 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 дух. Дзе дух? Дзе? Дзе? Там дух, видзели сце духа, духа. Гей, дух, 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 дух. И то вас вон вецка болкнул по глави. Га, лєгко можлїве, може так повесц, гей, гей, гей. И цо роби? Цо? Дух? Гей. Га, барз здабе на покойного краля и нєпреривно приволує сина Гамлета. О. Добре, добре, лєм ви идзце. Чи ше, може буц, боїце стретнуц? А зробце то мнє за любов. А будзем ше вам, знаце, як одлужиц. Але, але, прецо понагляц, ноц така барз длуга у Елсинору, нє? Длуга, длуга, але знаце, дньох скорей крачуна, учиявя скорей, же би спозорел гришни души, же час врациц до своїх куцикох. Лєм ви идзце. Гей, але, слухайце, годзен сом вас вецка побочкац, а? Ага, ше сполнюєм обецаня. И слухайце, кед дух повола Гамлета, идзце и зобудзце го, гей, гей. Та виженєм го зоз посцелї, лєм же бим ше цо скорей уклал до вас. Идзце, скорей як за кукурика когут. А дух, цо? Скорей як за кукурика когут. Скорей, Фроґи, скорей як за кукурика когут, лосинка, чуш, идзеш. Я, чо сам так лярмаце, як дєпелни. Но я, айде, стратеґия на породу. Шицки ту. Ми я так. Кед ше зяви Гамлет, я го наженєм же би ме провадзел по гевтот облак. Значи, кед ме вон попровадзи по гевтот облак. Ага. Хтори облак? Йой, гевтот брег. И? И вец. Ага. Слухай ту! Вец я станєм на гевтот облак. Ага. И почнєм три раз так махац з руками. Кед я так змахнєм три раз з руками, теди ти, Кати, закукурикаш. А я нє, я нє будзем кукурикац, я нє знам кукурикац. Чит! Ма да кукурикаш! На свойо места! Идзем ше скриц, да лєпше видзим тоту представу. Лєпше остань ту, дух ше зяви точно пред того облака. То Горацио. Страшни дух, идзе му в очи. Горацио го осетел? Ага. Гамлету, я твой оцец. Горацио одбегнул. Стражаре щезли, коло духа цма цмов. Як ми жимно. Господи Боже, а тот мой Фроґи ше змаржнє там, но. Яка жена. Як ми жимно. То Гамлет у носней кошулї. Оче мой, сцеце цошка повесц, модлїм вас, поведзце. Сину мой, кед же ши любел свойого оца, треба же би ши ше за нього вимсцел. Будзем, оче. Дзецко мойо, знам же ше приповеда же та розкошна госцина була причина моєй шмерци, але нє правда. Мнє забили! Господи, забите, хто вас забил? Значи так, после тей розкошней госцини, котра була порихтана зоз руку найлєпшого кухарского ґения Фроґия, хторого сом любел як свойого брата, так повесц, гей. Прето и ти треба же би ши єдол нє лєм лакотки, чоколадки, кояки бомбонки, але и шицки його Смачни, пресмачни єдзеня. Ей, да знаш як пануєм за тим шицким, гада, гей. Добре, добре, оче, шицко тото покуштуєм, але ми поведзце, хто вас забил? Клавдиє! Тот битни фраєр, котрого краши нєшка данска коруна. Гада, гей. Ваш брат, мой бачи, мацин муж. Гей! Битни бачак, хтори зведол велї нєвини жени, гада, гей, у Елсиноре. Гей, вон, вон. Оче, як то можлїве? Пояшнїце ми. Значи так. После тей розкошней госцини, порихтаней зоз найвекшу любову мойого брата, приятеля Фроґия, таки смачни наєдзени, пошол сом лєгнуц до заградки под черешню, розуми ше, придримац дакус чекаюци вечер. Покля сом шнїл мою облюбену Ґертруду, пришол мой перфидни брат, хтори ми улял отров за виши до уха, хтори украднул зоз кухнї Фроґийовей обок при паленки. Гей. Так то було, мой мили сину. Гей. Прецо обвинює тераз краля за забойство? Мамо, ци опрощени, лєм роздумай. Прето и ти, сину, треба же би ши ше вимсцел. Треба же би ши ше вимсцел за свойого оца, кед го любиш. Пришагам же ше будзем вимсциц. Укаж ти тому битному бачакови, хтори зведол и мою нєвинну жену. Гада, гей. Знак, знак. Знак. Кокорико! Ага! То ранша труба, хтора ме вола же бим пошол до цмоти. Правда, млади когут ище голопупетащи, але я заш лєм знам же то труба, хтора ме вола до цмоти. Прето, сину мой, треба же би ши ше вимсцел за свойого оца. Вимсц ше! Будзем, оче. Треба да, ай, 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 То була глупа франта и будзе мац пошлїдки. Ей, забавне. Ей, барз забавне. Паночко, я свою обецунку сполнїл, а тераз думам же на вас нє. Якиш чарни птици ми понад главу лєтаю, якеш мам гадне предчувство. Кати, мила моя Кати. А цо же було, принцу мой? Га? А цо же, серденько мойо? Га? Нє можем ци повесц. Моє шерцо залядзене. Но, нє була добра торта, нє було досц черешеньки. Нємам слова вецей, нємам слова. А змирце ше, змирце. Най вам ваша Кати порихта цеплу чоколаду. Може. Як сом ше змарзнул, як гуменку. Но и идея ци лапац риби ноцну годзину. Опач яки ши били як дух. Я лапац риби. А! Фроґи, ви котри моєму оцови були нє лєм приятель, але и брат. А принцу, а цо ви глєдаце так позно у кухнї, таки час? А, видзим, видзим, Кати вам порихтала цеплу чоколаду, гей. Нє. Цо же? Нє сцем чоколади. Жадам крев. Нєт вецей чоколади, лєм крев. Та, принцу, та од нєшка лєм тартар бифтех. Ха-ха-ха-ха! Витайце, витайце, комедияше. Щешлїви сом же вас знова видзим. Я, а тебе власни брат, а виросли, кед зме ше остатнї раз нє видзели. Ти цошка пошивел. Щешлїви сом же вас знова видзим. Витайце у тей прекрасней провинциї обитей з габабом. Єден прави полуденок вам помогнє же би сце лєпше глумели, но нє, добри комичаре маю добри апетит. Айде, жени, тардзице ше так наклад на огню, кед ше там меркуй же би печенє нє пригорело. Инґе, Инґе, ту при ту жушочку, меркуй же би ци нє пригорело. А ти уж кед ши там, кед ши наклад на огню, меркуй на юшку, а направ тако и таку салату. Досц, нє мож вецей так. Остали лєм ми вариц за цали швет. Одкед же оцец умар, Инґе муши послуговац и у єдальнї. Нє мож вецей так, Фроґи, мушиш побешедовац зоз кральом и буц одлучни. То експлоатация, то права експлоатация. Нє мож вецей так. А знаце же то шицко Полонийово масло, то нє я виновати. Вон сце охабиц красни упечаток у кральових очох и прето шпорує на послуги. Гей. Синор постал як даяка карчма, лєм уходза, виходза, преходза, нє будзе. Ище лєм и тоти глумци комедиянти. А молим вас, молим вас, нє будзце таки, а видзице же до тих комедияша дакус принєсли вешера до того шивого дому, а видзице, и Гамлет як ше пременєл, аж пробовали мой кирвави бифтек. Поведла бим же приходзи ку себе. Гей, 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 хвали го. Хвали шицко цо навари. А, гей, гей, гей. Може прислуговац зоз єдло, гайде, вец. Може, але зобуц брека. Брек! Гайде, гайде, рушаме зоз Качочку, Фришко, рушаме зоз Качочку, можеме, идеме. Качочка на провосански способ, Качочка на провосански способ. Качка на провосански способ. Меркуй, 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 Качочка на провосански способ. Я ти го Гей, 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 гей. Фазан, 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 дзе фазан, фазан на єгипетски способ, фазан на єгипетски способ, може, може. Дай, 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 я цигала, ала... Ала циганка, гей, ала, гей, а шерцо, шерцо, шерцо на зраднїцки способ. Печинка ала Месалина. Нє гвари ше Месалина, але ше гвари ала Месалина. Гей, гей, так ше, гей, вецка идземе, идземе. Орекети, орекети, Марио, освижи, Марио, освижи, Марио, освижи, розкажи. Мали зме уж слизи. Мали зме уж слизи. Зелена шалата. Добре, добре. И торта, перше дай тоту, перше дай тоту лахотку, гей. А тераз торта од седем, седем. Скоро. Седем скоро торта. Дай. Я. Досц, готове. Торта однєшена, нє ше видзи же то шицко до дябла є зрнове. А? А? Чуєце? Чуєце? А? Нїч нє чуц. А, чуц є. Дай. Жуваю, єдза и беру тоту поживу, а? Цо же вони опет, цо варя там? А? То уж, а? Цо ци варя? Шицко вимаскали, цо шицко поєдли, яй Боже, пси дармо пищали коло стола. Нє остала анї єдна косц. Гамлет анї нє опахал лакотки, але з уживаньом очисцел кирвави бифтек. Весели є, розположени. Пре забаву цо ма буц. Ай, пре забаву. Гей, цо, цо? А єден били тот дебели з нїх. Гварел ми же виведу забойство Ґонґаґа. Або, а цо то, то дацо длуге, чи? А таке да 2-3 годзини. Цо? 2-3 годзини? Ай, идзем я себе дакус лєгнуц. То класика, сто раз прежуване. О, можем себе задумац краля як му будзе допито. Ша краль люби лєм французки балерини. А, баяко, баяко, ти барз добре познаш кральов смак, гей. Досц гаду! Сцеш знац з ким сом спала док ши бул у Французкей? Сцеш знац з ким сом спала? З боляцима полаванима косцами, бо сом мушела робиц и место тебе док ши ти там гонєл зоз тима проститутками и хто зна кельо ши там учел тото твойо суфле. Добре, айде, но цо ше надзераш, видзиш же бавя забаву, помилиш их, шедай то. А кед ме лєм обвинюєш, и то така мустра як ти. Як ше му дава глумиц, кед су таки оєдзени. Инґе ґу оцови, тадзи ґу нам. Гей, гей, ту бо дацо напаратує ше. Гей, просто нє знам як ше им удава бавиц, гей. Хто зна кеди остатнї раз єдли дацо, а попадаю там од гладу. Знаце як то глумиц, то таке буц вам нєподзековне, вам аж на страх, гей. Лєпше буц, поведзме, кухаров помоцнїк. Цо? Та нє пєц. Гей, брек, увидзиш. Цо? И глумци раз буду плацени. И то добре. Ага, гей. Цо уж там, но цо уж там? Ой, ви пристали. Цо? Но нє, а прецо вони сцели єсц скорей престали. Боже, краль и кралїца. Досц! Ище ме нїхто потераз нє наволал же сом гойда. А цо гуторице, вашо височество? Га, ви нє гойда. Я вше бул на уровню ситуациї у шицких обставинох. Та нє гварце, вашо височество. И ци, кухару. Но видзиш, но видзиш, видзиш, тераз и кралїцу обрацел процив мнє. Праве Гамлет, тот котри направел кампаню процив нє и здурел публику. Вон то бул, вон. Кед сом себе нє подумал же сом нїч нє єдол, прето то шминканє и облєканє костимох. Я нємам шминка нє потребна. Нє. Прекрасна. Од задку. Знам же сом прекрасна, але Гамлет почал приповедац же сом нє досц женствена, же сом як вояк, же ми рошнє брада и баюси. Та нє гуторце же вам рошнє брада и баюси. А хто то таке шмел и повесц? Мнє, та котра сом була главна глумица у шицких комедийох, у шицких историйних драмох, у шицких пасторалох. Нємам слова, уж ме исе. Гамлету, за тото цо ши тераз зробел, нєт нїяке пребаченє. Але як? А прецо? А кед и у тей малей провинцийскей ґрупи маме нагоду дакус ше забавиц, пришли нам ґлумци, могли зме ше крашнє шицки вєдно нашмеяц, але нє. Ти мушел шицко погубиц зоз тим твоїм погубеним смаком. Але модлїм вас, мамо, ша представа мушела буц реалистична. Та яка реалистичносц? Цо ти себе задумуєш? Ґлумци ми гварели же ши дал преробиц цали текст. Правда, правда, иста. И мнє скрацели текст. Нє цо сом єдина примадона. Га, ни я. Трансвестит. Ище ши му дали мою сукню и то ориґинал котри ми зошил єн Сарден. Я дала зошиц копию же би ми ю нє згайскала, а ти ю дал тому будуцому хлопови. Нєвироятно. Цо, дзецко моє? Цо? Нємо. Цо? Здабу як вайцо на вайцо. Здабу, здабу. Цо? Як ше усудзуєш? Як ше усудзуєш? Я ци здабем на таке отрехло. На сцени, цо ше дотика вашей женственосци, можеце дацо од мнє и научиц, височество. Знаце и ви, мамо, же у нас жени нє можу буц ґлумци и прето за женску улогу беру леґиньох, гей. Я вше мал таки огромни успих же публика нє була сиґурна чи сом жена. Приходза до моєй ґардероби омацац ми. Гей, а ти лєм тото и чекаш, та сконци ми го спред очох, бо уж нє одвитуєм за себе. Бидна я, цалу себе давам до ґлуми, а нє, як ме третираю шицки проци мнє. Ай, нє, добре ми, дайце ми кус паленки, най придзем ґу себе. Но, дай паленки. А Клаудия лєдво пристал же би ше орґанизовала представа, бо думал же ше забави, а нє. Индзе другу фляшку, то, а Роґи, уж мушиш най времен залїп дацо на... Залїпим на фляшку за отров цидулку там. Дай ту паленку, бо наисце уж шицко то лєм нє забава. Пан Шекспир бул зо мну инспировани за єдну свою комедию. Милиє лєм написал свою, лєм за мню. Гей, гей, але Клаудия лєдво пристал же би ше то орґанизовала, вон думал же ше забави, а кед видзел шицко тото, га нє могол себе вериц. Ище ши улогу краля дал тому гербатому ґлумцови, цо ма ошмих як гиєна, га наисце. Ище кед видзел облюбену сукню на тим будуцим хлопови, почувствовал же обєкт його любови подполно ощербени. А як ше мал шмелосци улогу кралїци дац тому будуцому хлопови, га як? То превешело. То справди превешело. Опатьце тоти лица, омацайце их, нєжнєйши су од ружових лїсткох, а моя перша била як алабастер. Помали, бо таргаце ми сукню, ше то ориґинал зошити у Паризу, розумице, у Паризу. Препастели ме, препастели. Яй, препастели, нє напили ши. А ви, принцу, кед гварели же ми випухла брада, ви плївовали на шефа комичара, котри тото тераз вихасновал, и женски улоги дал тому смаркошови, котрого нє бринул за собу. Одтераз можем бавиц лєм панох и други хлопски улоги. О, то вам наисце чежко спаднє. Но там ше споза тей зависи. А Миша! Миша! Такой, такой, ага. Роґи, нє. То моя длужносц. А, ушоре, ушоре. Помали, сину. Гей. Помали. Забили, забили сце ю, принцу! Забил сом ю. Ставим ше од ука, гей. Яка є велька. Нїґда сом нє видзела таку вельку мишу. Ґиґантска миша. Роґи? Ша то Полониє. Вше сом гварел же дожиєм миши конєц, гей. Гамлету, а дерел ши Полония. А нє дерел го, вашо височество, але го забил на мертве мено. Озда ши нє забил Полония? Нє. Гамлету, а кажди час дацо вистроїш. Но, учуєш ти краля. Сцел ше послац до Англиї на коледж, я гварела дакус най причека, але тераз можеш так упаковац куфер. Ище нєшка идзеш до Англиї на универзитет на усовершованє. А нє, а нє, а нє, вашо височество, а нє, вашо височество, а нє. Кати, знєй сукню з того будуцого хлопа и дай у вирай. А зруцим я. Гей, пойдзеш, пойдзеш. Горацио, твой товариш знова упирскал. Клаудия уж бесни на нього. Принцу, краль розказал же би сце такой енки напущели Данску и на першей ладї котра руша за Англию одпутовали там до Англиї. Там вас буду чекац Ґилденстерн и Розенкранц, же би вам нє було допито, гей, кед сцигнєце. И ти придзеш з нами? Я? Я, га, знаце, я думал же останєм ту, я, у Елсинору, гей. Видзиц же цо ше ту так збува. Но ясне, кед же допущице, гей. Допущиц чи нє допущиц? Но, но. Но, а добре, остань ту, остань. Але пиш ми, пиш ми, и то часто ми пиш. Та такой, такой будзем. Но, але посадзи, най це облапим, мили мой Фроґи. Мушим пойсц. Тераз, кед вец полюбим. Принцу! Ти котра ми мешала у моєй власней мацери. Ти би нїґда нє фроґия з даким як цо то Клаудия. А я фроґия? Нє, нє, нє. А хто зна, принцу, хто зна? Хиба Инґе. Хиба Инґе. Пайташко з дзецинства, кед стретнєш Офелию, поведз єй най идзе до манастира, бо лєм там можу ришиц єй проблеми. З Богом! Поздрави тебе, голубко, аж тераз треба же би ши препатрела. Скорей як ме Ладьо однєше зоз моїма вернима шлїдбенїками, жадал бим ци помогнуц одлукнуц цо буц, а цо нє буц. У тим шицок твой проблем, ти мотильку метаморфози. З Богом! З Богом! З Богом, принцу! Куфер, гей, куфер. Куфер, гей, куфер сце забули, принцу, гей. Сам? Будзем вам писац кажди дзень. Гей, гей. Щешлїво. Щешлїву драгу, принцу. З Богом. З Богом. Мила єдна. А прецо ма Офелия до манастиру? А, нє видзи вам ше же з тим нашим принцом так кажди дзень так цошка, цошка, цошка. О, цо, уж сце ше врацели? Нє, гей. На дакус чоколади, кед може, на драгу. Я, дзекуєм. З Богом! З Богом! З Богом, з Богом, з Богом. О, нє добре. Нє добре, нє добре. Знова почал з чоколаду. Знова сладке. Но та цо? Ша там у Анґлиї найдзе и лєпшу, и сладшу. Але... Цо? Слухайце, то нє пан Полониє, нє? Гей, вон, вон. Але то якиш чудни способ за прислухованє, но нє? А я думам же он тераз уж дакус прислухує за дверми на гевтим швеце. Цо? Умар? Зоз природну шмерц умар? Знаце, шмерц вше природна, така нам природа, гей. Знаце цо? З оглядом. Цо? Па, правда, сциґанєл бим же ми жаль же є мертви. Но, гей. Но, але з оглядом, як цо сом и почал, же ше ту рихта пожива. А армия хробакох чека на Полония же би го зожарла, а прето го винєсце ало вонка. Гей, гей, ми кармиме животинї же би зме ше сами накармели. А нє розумиме же на концу лєм хробаци тоти котри ше кармя. Брек! Брек, брек, брек. Досц филозофираня, ало вонка зоз нїм. Я мушим. А, нє можем я. Поможеце ми, велько почитовани панє. Я? Ви. Гей. Але як же я то? Я нє будзем я знац. Ви го за гевто, я го за тото. За тото. Па ви го за тото? А я го за тото. Гей. Ого, яке чежке. А дзе же зоз нїм? На гной. Гей, гей, нє на гной, цо плєсце же на гной, там до каплїчки го однєсце. Йо, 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 Ай, фроґи, заш мам якеши чудне... Охаб ше ти, чо ти, кралїцо, цо ми ту ґреваш? Плачем, бо нєма вецей будучносци, моя кариєра закончена. А нормално же закончена, бо шпиєш медзи тима ногами, процивне тому цо би ше кажди єден нормални хлоп наздавал же найдзе. Гей! Як же ти знаш? Нє знаш кеди ше у нєшкайши час наздаваю же праве найдзе цо ище ка то. Тото ту гибай ти тази найцекати зроз. Гей, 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 кажи. Бо вас гладни сом, дайце ми дацо єсц. Нє треба нїч. Кралїца гварела же шмати на райбанї, я го идзем... Шицки твойо комедияше, тото шицко позади. Там при псови остало дацо, там му дай. Ай. Якиш чарни птици ми знова понад главу лєтаю, якеш чудне предчувство, цо то, дай знати. Охаб ше тих чарних птицох, ако Бога знаш. Фроґи. А? Нє старчи ми анї кухню почухац. Ша, опач, сами шпляки од креви. И мнє ше видзи. Вшадзи крев и вшадзи лєм крев. Английскому кральови, Лондон. Мили кралю и приятелю, ношитель того писма Гамлет, син моєй жени и мойого брата, котри нас вчас напущел. Посла сом го ґу тебе под вигварку же би усовершел студиї у Оксфорду, але понеже у остатнї час дал знаки нєстабилносци, указал ше опасни по околїско. Накадзи сцигнє, заври го до даєдней лондонскей хижи за шалєних, зоз котрей нє шме висц нїґда. Твой Клаудиє з Данскей. Е, до дябла езерного, тоти комедияше шицко пожарли. телїх комедияшох и ґлумцох вон мушел привесц праве тих. Посни йоґурт, племенїта Офелиё. Хто мертви вецей ше нє враца, и ти идзеш до гроба. Нєт потреби плакац за мертвима, най у мире спочива тот хто мертви. Телїх роботох ище нам лєм тота ту хибела. Але пребачце, а нє мог сом го живе упециц, упражиц, тото. Так сом го на фришко, нїч нє церпело, гей. А пане, патьце, розумице, як да вам повем, напевно сце гладни. А кед сце гладни, везце себе шицко цо жадаце, знаце, ми ту маме барз вельо роботи. Та кед би сце були таки добри, послужце ше та лєм идзце, гей. Нєт потреби плакац за мертвима. Най у мире спочива тот хто мертви. А мнє ту треба петрушки и цо ми ище треба, желєняви? Роги муши. Розмария за памятку. Гей, розмария за памятку, а добре, гей. И дринки. Нєдзелями их можеме волац благородни рошлїнки. Дринки за паленку, нє за печенє. А дам ци и копру. А любичици попрели, кед умар тато. Роги мушиме ше даяк ментовац. Айде. Ни я. Знаце, тако я рихтам ту єдну фину мачанку, а хиби ми петрушки. Знаце. Яй, га, гей, петрушки. Вельо петрушки, най правиме чаю, густи чай. Гей, але нємаме доста, знаце, там при поточку, видзице, там при поточку, з того боку, вельке польо зоз петрушком. Модлїм вас, кед би сце були таки добри да идзеце, же би сце ми натаргали петрушки. Гей, гей. Вшелїяк петрушки. Вшелїяк петрушки. Но, тота нам тераз натарга же... Нє старай ше, нє старай ше. Чай зоз петрушком служи за абортус. Похаснуєме. Ага, похаснуєме. Робице, робице, га, вредни сце. Вредни зме, гей, гей, гей. Озда вам нє завадзам. А нє, вашо височенство, дзе ви можеце завадзац, ша ви ту ґаздиня. А знаце цо нове? Цо? Цо вам рихтам за вечеру? Цо таке добре? Ше цо артичоки и суфле. Ай, то шицко єдзеня котре любел мой покойни муж. Най му будзе вична слава. Вична слава, гей. Клаудиє, Клаудиє, йому би требало дацо за змиренє, бо здоварло у нїм. Нє так же ше жалїм, але попри шицких роботох котри мам, могла бим дакеди дакус ище и одспац, гей. Пребачце, пребачце, вашо височенство, дацо би вас замодлєл. З оглядом на то же зме мали тих комедияшох. Гей. Шицко нам поєдли, та мушим пойсц превериц долу до пивнїци же цо нам ище остало, кед ше дошлєбодзице. Лєм най ци ше перше опитам. Гей. Нє видзел ши Офелию нєшка? Нє. Гей. Цошка ми є така чудна, лєм шпива. А, гей, гей, була тута. Та цо? Сом ю послал натаргац петрушки. А на цо же єй петрушки, ша озда нє сце абортирац? А нє, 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 зачувай Боже, зачувай Боже, вашо височенство, треба ми до мойого специялитету мачанка суфле, хтори рихтам за вечеру. Та сом, я ше пребачуєм, идзем опатриц цо нам остало ище у пивнїци. Идз, идз, Фроги, идз, идз. Я останєм та помогнєм твоєй жени чистиц кромплї. Але чисценє кромплї нє робота за кралїцу, височенство. Дакус, дакус, та я лєм так да най ше ми змиря живци. Упрепасцице руки. А мойо помади зоз Арабиї их швидко приведу до шора. Ах, але мушим ци повесц, Кати, барз чежки тот период за мнє. Гей, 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 гей. Полонийова шмерц, вецка Гамлетов одход, вец Лаертов приход. То вельо цо одпада? Нє, нє вельо, нє вельо, височенство, нє, нє. Знаш цо, мушим ище єдну чарну сукню купиц за хованє, бо нє можем знова по репризу их тей чарней и на тото хованє. У Елсионори нєпреривно даяки жалоби. Гей, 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 попри того шицкого цо ше збуло. Гей, але принєш ти мнє даєдну капку тей добрей паленки и даєдну кексу, бо цошка мам дзири у бруху, чи цо. Ай, так, так, так. Попри того шицкого мушице барз добре мерковац же як ше костираце, гей. Мушим, мушим, але яку ми сцену направел Гамлет скорей одходу. Но, цо же було? Нїяк нє може поднєсц же я зоз Клаудийом, же ми вєдно, же дзелїме и постелї. А тераз, кед сом конєчно нашла чловека свойого живота, я ше го мушим одрекнуц, бо ше Гамлетови нє пачи. Озда сом нє така стара и бридка же бим ше одрекла любови. Нїґда сце нє були таки красни, височество. Ага, дзекуєм, дзекуєм. Знаш, барз ше ми пачи чисциц кромплї. Гей. Ах, добре тебе же жиєш ту медзи тима єдноставнима стварами. А мой живот допити. Але цо мам робиц? Ше я кралїца Данскей, та так и жиєм, гей. А як жиєм, так и тиєм. Могла бим даєдну килу схуднуц, але мойому Клаудийови ше пачим и така. Знаш, єдна мац би нє шмела таке повесц, але оддало ми кед пошол Гамлет. Бо чом? Уж сом нє могла церпиц його празни попатрунок и тоту його превельку вязаносц за мнє. То драма сина єдинца, кед би сце родзели ище єдно, та... Гай! Ну цо? Цо ви були? Я, яки ци червени лїчка, ша вше ши красша и красша. Гай, я гварим, гай, гай. Добре. Пане Горацио, а ви цо таки задихани? Гай, знаце, бежали зме там до курнїку. Гей, вайца! Вайца зме глєдали. Муши буц же були добре скрити. Але зме их нашли, боже. Ша власи вам полни зоз сламу. Ище сце! Цо уж? Отверай, отверай, швидко, швидко. Господи Боже, то Офелия! Офелия. А цо же було? Зна се, видзел сом ю при поточку. Гей, гей, а гей, гей, Фрок ю послал на... На петрушки, гей, гей, гей. Там махала вона зоз петрушку, зна се. Махала? Махала, махала. И нє спадло до води. Петрушка. Гей. Да? И цо? Нїч. Вона за петрушку, гей, я за ню. За петрушку. Нє, за Офелию. И? И нє знам, плївац, та ше зачирела и цо? А Офелия, нє петрушка. Е, до дябла, езерно, тоти комедияше шицко пожарли, остало лєм сланїна. Нє, но. Ну цо то? Га нє можем анї ногу вицагнуц зоз кухнї, накадзи ше врацим, ище єдно мертве. Господи Боже, цо роби ше до дябла? Ага. Добре, слава Богу. Голєм петрушку принєсла, а баш ми треба до мачанки. Але людзе, людзе, треба опатриц, може буц є нє насправди мертва, но. Гей, може буц, може буц. Я свойого Гамлета послала до школи плїваня ище на 5 роки. Слава Богу, тераз плїва як вельки. Але Лаерт кед дозна за Офелию. Пане Горацио, но цо, заш нє обучкуєце з мертвима? Нє, нє, але я єй сцем помочи, але нє вредзи нїч вецей. Цалком є мертва. Насправди є мертва. Нїч вецей. О, Инге, беж до єдальнї, знєсь єден прибор за вечеру, Офелия нє придзе. Знова маме хованє. Гей. Але яки єй рух! Чекала дзецко. Ша прето нєпреривно ношела тунику. Гамлет? Та дзе, Лаерт. Родичи их кладли до истей посцелї спац. Мац комодна, оцец закуция. Знаме же яка Офелия була викомплексована, а Лаерт то сирова моц без мозґу и до того пришло. Ти виновати, ти ю послал ку потоку по петрушку. Гей, я нє виновати. Нє. Я виновати! И я виновати же ше краль оженел як чудо. Я виновати же Полония прислуховал. Я виновати же вона ишла за петрушку. Добре, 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 змир ше. Так то кед єдну фамелию провадзи нєщесце. Перше мац, вецка пес, вец пестунка, вец Полония, тераз ище и тота, цо? Тераз я знам чому вона мала до манастиру. Га, знаце же була. Но ша озда там знаю же цо то людска крехкосц и як ше и цо ше роби у таких ситуацийох. Но нє так, вашо височество? Вшелїяк, вшелїяк, гей. Може буц мой син дакус шалєни, але ма вельки мозок. Ага. Тераз ше мушим дац до роботи. Гей, гей, гей. Тераз ше мушим сообщиц Лаертови за Офелию. Яй, нє будзе лєгко. Нє. Вец мушим орґанизовац хованє, мушим пошориц каплїчку, мушим одказац пробу за шпивачки. И мушим принєсц нову чарну сукню котра прикриє брух. Кельо роботи за єдну кралїцу, я нє знам як я то шицко постарчим. А нє можем у истей чарней присц и на тото хованє. А вшелїяк же нє, вашо височество. Шицки би ме огваряли. Ша сплєткарки, полни замок сплєткарки. Нє, то сплєткарки, нє. А чи можлїве же у Елсинору вше єст дакого за хованє? Нєщесце то таке як черешеньки, єдна другу поцагує. Ба яко. О, яки баксузни замок. Бреґ, винєш дакле тоту солєнїцу. Однєш ю до каплїчки. А, нє, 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 нє. Однєш ю, однєш ю до сакристиї и поведз паноцови же ше нє робе самозабойства. Фроги, за вечеру дацо лєгке. Юшочка и варене месо. У жалоби зме. Юшочка и варене месо. Цо же я юшочкар чи кухар? А цо не будзем з моїм кошляшком, з моїм полєтима, шлюкавицами зоз тим? А я нє лайдош, нєбо даяки там юшко, я кухар! Гей, до дявола езерного! Гей. Йой, цо? Цо? Принцу, Господи, одкаль ви таки мокри? Принц! Господи, озда ше нє зачирела ладжа, вашо височество. Ике, долє, посцерай го. Але, принцу, за вас нє барз добре же сце ту велци нарушала, як вас сце забиц, но. Краль ме сцел послац до шаленей хижи. А та цо гварице, вашо височество? Положел сом писмо и чоколаду до истей кишенки. За 20 чоколада ше розпущела и забрудзела ми печац на писму. Я так же бим пременєл печац на писму, западнули зме з писма за око. И там пише: Заврице Гамлета по конєц живота до шаленей хижи. Озда нє, и цо вец? Гварел сом сам себе: цо мам робиц? Пойсц чи нє пойсц? Лєпше нє, гварел сом. И так же зме були лєм пар милї од побрежя, приплївал сом назад. Мили хлоп. Най будзе благословена ваша мац. За нєшка досц зачире. Хто? Цо? А, нїч, нїч, принцу, сладка Офелия. Буду нєщесни, принцу. Наисце. Але була у гевтим шоре, гварел сом най идзе до манастира. Принцу, я вам гварим же за вас нє добре, я ше боїм за вас, нє добре же сце ту. Лаерт вас сце преджобнуц зоз мечом, но. Лаерт ше сце бориц, а я порихтани. Гей, або нє. Лєпше нє, лєпше нє. Идзем я йому повесц же... Знаце цо, принцу? Лєпше би було кед би ше ви пошли преблєчиц, бо сце мокри, бо сце годни умрец од запаленя плюцох, гей. Видзиш, видзиш, то питанє тераз. Двобой чи запаленє плюцох? Запаленє плюцох чи двобой? Но є, но є то ту. Торпала торти най вам ваша катворихта. Нє, нє. Цо же? Жадал бим єден ражнїч. О! То, принцу, то... Брек, брек! А кед будзе двобою, вец мушиме порихтац дацо, дацо, перши брек! Дацо за тото. Ой, може, жено, може, винєш вовка. Ало. А, гей, може, рихта. Я при концу. Лєм ти решке, значи, кед будзе двобою, будзе требац вельо поживи. Помали, хлапци, помали, нє понагляйце. А ти, Лаерте, нє виб ше мойому синови за пораженє у Паризу. Дзе Турчия? Сунцу од фистацох. Айде, айде, обарце шпинат, принцови треба желєза. Швидше, швидше. Швидше. Жобнуц чи сина? Айде, добре, добре, ти може. Айде. Нє знам прецо ше принц пристал бориц зоз Лаертом, хтори гоч и победзел у Паризу, але зна же нє першокласни мечователь. Нє знам анї я. Тот Лаерт то животиня. Я нє сцем анї подумац же може ранїц, лєбо забиц Гамлета. Меркуй, меркуй то на тото похованє, же би ци нє пригорело, гей. Праве одбула єдно зоз Горацийом у куренїку. Зоз ким? А добре, хлапци, меркуйце, опатьце цо робице, шицко сце поробили, скенчили, мало шицки, опатьце, отргали, о, де. Пребач, Фроги, але то нєшкайша омладина. А добре, опатьце, ваше височество, шицко ми упрепасцели, цо вам дам за вечеру, а наисце нє знам. Меркуйце, хлапци, нє видзице цо сце напаратовали. Гей. Нїґда сом нє видзел ту нашу кралїцу таку красну як нєшка. Но, аж ше ми баржей пачи. Требал ти увидзиц кед була млада. Хлапи ше пендрали. На ню? На закрица кед ше купала в лєце у Гордове у дворе. Скора била як шнїг зоз ляднїка. А перша округли як динї, а задок тварди як катедрала. Престань! А, чекай, чекай. Добре. А добре, хлапци, Господи Боже! Опатьце цо сце наробели! И сюди, я без вовка ше бавим. Гей! Стой! Спаднул ми цукер. Помали, помали, нє пече, пече, принцу. Мушиш загнуц, гей. Гей. Помали, помали. Сом стерпезлїви. Ага. Фроги? А? Цо ту єш ти мнє боб на покойного способ и китни кес? Заш сладке. О, нє добре, нє добре, знова сладке. Страцел ши турнир у Паризу, по тим оца, мацер и пса нєчесни, приятелю. Одбрань, кельо ше може. Одбранєне. Добре, хлапци. А добре, хлапци, ше нас бави у печеню, у свинчини и у колачу, и у шицким. И до дявола ше мого вовка ше боли, ше там не... Коло меса, а ви ту коло столу мушице бегац. Праве ше ту берете, а краля зломане и шовратнїци зостали зоз хорунжийом. Нє на уровню сце мишаце зоз кухарами. А гей, кед ши вон могол мишац зоз кухарку. У яким змислу? Досц! Досц! Нє вам сом гварела. Айде, айде, добре, дайте. Богу шицки прогнози, принцу. Краль ше ставел на Лаерта. И то зоз шейсцома арапскима коньми и шейсцома позлаценима французкима ножами, га? Ей, знал сом же нє вери до моєй побиди. Биднїк! Нє будз таки, сину, нє подзековни ши. До твойого погара краль положел таки бисер, яки у своєй коруни нє ношели анї штир медански кральове вєдно. Айде. Ага, айде, айде тераз. Айде, айде. Одбрань ше. Ага, ага. А добре, добре, то хлапци, а наисце ше упера, а наисце вшадзи скренцели. Нє можем уж вецей терпиц, вонка до дя, очи позабива ше, яка ми брига. Айде. Станьце, хлапци, станьце! А мокри сце обидвоме. Гамлету, вежнї тоту хусточку да ше поуцерай. Идз ше ти преблєч, а Лаерт це причека, та вец ше будзеце далєй бориц. Чи нє так, Лаерте? Гей, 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 причекам. А скорей як цо предлужиме, Инґе, налєй нам зоз тей одличней домашнєй палєночки, модлїм це. Инґе, Инґе, дай палєнку. Гамлетови зоз того дзбана цо му принєсол оцец, а нам зоз того другого. Вшелїяк. Нє, мамо, нє, перше мушим до нападу. Пий ти вец, Лаерте. А под час двобою нє дам шлєбозелє пиц. Але вам нє можем одбиц. На здравє, мой меч. И я наздравим за вашо мено. Гей, гей, гей. Зато ма запах камфору. Мамо, добре. Яй, мамо, кирвавим. Я, нє добре ми кед видзим крев. Такой престаньце зоз двобойом. Я, нє, мамо, то моя одлучнїца хвилька, меркуйце, Лаерте. Доткнути, доткнути, доткнути. Цо було? Цо було? Мой мач цо ме удовнул. Добре, ево само ми то дайте петрушку, дайте петрушку. Йой. Но нїч. Сце нє обидвоме ранєти. Гей, ранєти су обидвоме. Пенєжи мойо. Йой. Но, а як ше то тераз? Пада. Йой. Видзела крев та замлєла. Йой. Поведла бим же попила превельо палєнки. Но. Господи, з хторей ти фляшки Инґе дала? Озда ши нє дала отров за миши. Хтору фляшку? А до дявола, а тоту отрову зраз Божи будзем мушиц одложиц зоз... Цо? Дали сце ми отров? Йой. Удзорнул ши ме зоз тим отровеним мечом. Га, и я тебе з истим тим отровеним мечом. А цо же було зоз тим двобойом? О, вашо височенство. Дайте. Дай ше пачи лєм. Приятелє, сцел бим вам повесц, алє шмерц, тот сурови стражар, ми нє да моци. Стой! Нє! Дай тоту отрову. Нє пущим вас самого, мили мой принцу. Чувствуєм ше тераз баржей так як Римян, як одданєц. Гей. Випиєм шицко тото по остатню капку. Нє! Ти мушиш жиц, же биш виприповедал мою приповедку. Гей? А добре, послухам вас. Но нє, гет, гет, гет. Шицко друге то цихосц. Ох, його племенїте шерцо го охабело. Престало дуркац. Путуй, путуй, сладки мой принцу, на свою остатню драгу ношени зоз ангелами. Путуй! Ох! Но, добре, тераз дакус порихтаме желєняви, же би шицко було, петрушкового листа. З Богом, шалєни швед. Но. А цо же ви, вашо височество, ви нє умреце? Ми жени отпорнєйши, мила моя, така наша судьба. Мали зме прекрасну фамелию котра упрепасцена зоз сексом, любомору, инцестом и скорей шицкого зоз сином интелектуалцом. Але кед шицко занєдзбаме, було нам добре. Но, до дявла езерного. Праве тераз умарла, кед сом єй порихтал кидкидец на покойного способ. А Фроки, цо ми тераз будземе зоз тим шицким цо зме ту поробели? Людзе! А? Цо? Людзе, там якиши коняники. Дзе? Дзе? А там, там, ба. А то Фортибрас! Фортибрас! Слава Богу, скланяйце! Идзе, Фортибрас, идзе! Людзе! Фортибрас!